Ta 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 ta. Oh mama. Mm, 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 mm. Chéri, wari wicaye ngaha? Yicaye ngaha kwebye gute we? Ni sawa, uri kuduga? Ariko ndaha message wa mugabo wo mu bigazi, aguma nyandikira, sinzi ibyo agomba ambwira. Ego. Muzovugana n'ejo. Esh. Chéri, uzi ko ndari ndagufitiye gishasha? Eh? Eh. Gishasha? Kimbarire. Urabona ko mu gitondo ndazindutse ngenda. Ego. Mu gitondo rero ndazindutse ngenda ahantu ndagiye. Mm. Wibaza n'ahandi? Oya, je ndahumvaga aho Ndari hantu. ndagiye ku bitaro. Ku bitaro? Hari umuntu agwaye wari urwaje? Oya, nije nyene nari ngiye nyene kwivuza ku Uragwaye? bitaro. Nshitseyo rero ku bitaro, ndagiye ndipimisha, maze kwipimisha baca bambwira ko mfise inda y'amezi 3. Eh? Eh. Inda y'amezi angahe? 3. Inda y'amezi 3? Ivyo ni bishasha. Asha, nuko nyene babimbwiye. Eje. Inda y'amezi 3. Eh. Inda y'amezi 3. Ko umuntu jewe azi ko ukwezi 2 yobaje gute? Mwijuru je ndabona ukwezi kumwe. Amezi 2 yavuye. Chéri. Sa? Ingo, asha, ingo mbwira amezi 2 yazananye. Amezi 3. Ivyo wabibonye. Iyo ndasiga ihumiye kweri iyo ndiyo. Oya, nayo Aya bambwiye mezi 2 nayo yaje gute? Je bambwiye ko ari y'amezi 3. Ndabifata uko nyene ko ari y'amezi 3. Ivyo bintu ntegeza kuja kubibaza. Asha, ivyo. Nawe kuvyumvise nuko nyene. Ayo mezi 2 wayaje gute? Oya, mbikira agatebe ngende ndabibaza. Ntiturabe tuvyara igisigo ngo tuvyaye umwana. Ewa, amezi 3. Utema. Ni impore. Yego, n'amahoro. Sinzi ko ndobabaza. Yego, mwatubaza, ndibaza nta. Eh mama. Hapa. Je nafise akabazo. Jewe ndafise umugore muhira. Zimbona ambwira ngo afise inda y'amezi 3. Je nanje nkaba nzi ko hari ukwezi kumwe mwijoro. None amezi 2 we hari ikintu wowe. N'abantu murongora muri abana muragowe. Ni irya mbere wumva inda y'amezi 3 n'amezi 9 zokwira inda ivuka mu mwana. Wari uzi ko umuntu abyarira ukwezi kumwe none? None je sindatu none amezi 2 yaje gute? Yaje gute? Kandi hejuru hari ukwezi kumwe. Imana niyo yayaremye, yaremye ngo dutware inda tubyarire ku mezi 9. None ayo mezi 2 ko abandi batayabona bigenda gute? Bimwe muyabona. Buriya ni ukwezi kumwe kutumurikira, mugabo hari inda y'amezi 9 ijya mu muntu. Are mu nda y'abagore hari amezi rero. Yariyo nyene, eko ari Imana yayaremye ngo tubyarire ku mezi 9, wumva gute? Ah, iyo siguro je hano eme mama akoze reka mbandanye imbere je ndakiba ndani nyinshi kuko na amezi 3 ego tuba tuvyara ikirobo. No kurongora muri abana muragowe. Wa tuzava tuvyara ikirobo je ndaki eba makanoje wari mukozi. Amezi 3. Sineme. Jinda yaba nanje mwijuru nkabona ho kumwe. Aje vyaranshobeye. Rero ngangize aha mwijoro nazindutse ko nabaga ijoro ryose ndondera ayo mezi 2 yiyongera kuri 3 nabuze. None mugabo. Just sinzi kweri ayo mezi 3 sinzi yapfuye. Yacu yaziko. Wavuze ngo uri n'umugore burya? Eh, mfise umugore. Ni sawa, ni sana gutahura si wewe. Amezi 2. Kuva umutwaye nta n'umunsi n'umwe uraja ku bitaro ngo baguhe impanuro bakwigishe, nibaza nta n'umunsi. Eka sindagenda turabagenyi twatumva. Haheze amezi make turonguranye rero urabona. Nico gituma bambwiye ngo amezi emuka. Nico gituma ibintu vya mejo utabitahura. Naje nari meze nkawe we ivyo bintu mugabo ubu narerevutse. Ingire ndaguha amakuru atari vumbi. Nawe urayazi amezi bayarabiraye. Ayo rero ayo mezi uyaboneraye. Inga ndabikwe none wewe kuva muracara abageni. Mwaramaze guhuza ubwayi. Twahuze ubwayi. Aho rero muhungu uri mu nyungu. Uri mu nyungu. Ngo nyabaki. Barahari ukwezi kwa mbere. Bagira amezi 9. Ndaje narinzi ko ari ukwezi kumwe. Iro rero rugira bikupi. Urumva rero umugabo. Abavyeyi bakidutwaye. Cewe mama yaragati. Ati uri umwana wanje urazi ngo amezi 9 ndagufise mu nda yanje. Nawe yabikubaye. Rero umuhungu ni mu mugore wawe yakubwiye ati afise inda y'amezi 3. Ngatatu yose nuko aya mezi 2 nayabuze. Imisi 3 yose ijoro mvyuka ndaba hanazinze no mu gitondo. Sayo rero sayo mezi wumva uko kwezi gutemberaho. Hari amezi rero bagendana mu nda yabo. Hanya bafise amezi mu nda bagendana. Nyakurera Imana yisigiyeho. Rero ni kuvuga yuko muhungu afise babandi bitwa ibibondo. Kijya n'ikibondo yakubwiye ko afise. Ahakubwiye amezi 3 nawe cyohera ku mezi 3 ahagejeje ubandanye kugeza amezi 9 uzobona nikivamo naya makunda guha. Uko niko kiri. Bye. Jere umva ndaguma ndibaza ngo ya ngumva nibaza kare amezi ndibaza ngo rimwe rari raha irindi bari hajya irindi hariya. Kumbe nuko bimeze. Ahubwo amakuru rero meza. Obakubwiye ace ngiye ku bitaro. Ace muri nzira bozoce ngaha. Muhurireyo. Ahubwo rero ko nagoma ngende kubaza hariya. Simba nkigisubiye kubaza ko nga urantahujije neza. Reka dusubirana mugabo. Ash. Nta kinyoma cobwirwa n'abantu batatu bose uko nuko kuri. Kumbe wahereye kubaza kuri warugeze kuri wa gatatu. Sinjyama ijoro ryose ndembera ndabigukweza hano nashitse ni Makamba ndaba hejuru. Muri wenyene harimwo n'abagabo bariho kweri batazi amezi y'abagore babatwarira amata. Umugore wawe yaravyaye. Nuko basha nukuri yo abavyumvise ko tuba bantwenze nukuri nta kibazo. Nakunde gateba. Amezi.